аятындабыз. Бу 27-нчи аятда Аллагьу Таала булай эсгерди: «Къул инналлагьа ла яъмуру бил фагьша». Айт сен о мушриклеге, капирлеге, Аллагьу Таала эрши ишлер булан буюрмай деп. Гетген дарс айтып гетген эдик дагъы, олар таваф этеген заманда ялангач болуп таваф эте болгъан. Сонг негер олай этесиз дегенде, бизге Аллагьу Таала буюргъан, шолай этмеге тийишли деп, шолай жавап бергенде, Аллагьу Таала айта: «Къул инналлагьа ла яъмуру бил фагьша». Айт, Аллагьу Таала эрши ишлер булан буюрмай. «Атакъулуна алаллагьи ма ла таъламун». Сиз Аллагьу Таалагъа билмейген затларны сёйлеймисиз деп, мунда инкар бар. Истифгьам йимик гёрюнсе де, гьакъыкъаты муну инкар. Ай, Аллагьу Тааланы атындан билмей сёйлейсиз деп Аллагьу Таала айып эте. Сонг айта Аллагьу Таала: «Къул», айт дей бизин Пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Амара Рабби бил къист». Мени Есим буюрду адиллик булан. Ай, эрши ишлер этигиз деп Аллагьу Таала буюрмай. Аллагьу Таала буюра буса, гьар бир этеген ишигиз болсун, айтагъан сёзюгюз болсун, сиз адилликни юрютюгюз деп, шону булан буюра. «Ва акъиму вужугьакум», сонг да дагъы да буюра. Бу гьали алда биз эсгерген жумлагъа атф этилине. «Ва акъиму», ай, «Къул амара Рабби ан тукъиму вужугьакум» деп, шолай такъдир этебиз. Дагъы да сен айт, мени Есим буюра, «Акъиму вужугьакум», сиз, гьали тувра маъна берсек, эретургъузугъуз, вужугьакум, бетлеригизни, инда кулли масжидин, гьар бир сиз оьзюнде ибадат этме айланагъан ерде, намаз къылма айланагъан ерде. Эретургъузмакъдан мурат, ай, Аллагь учун, халис Аллагь учун негет этип, дагъы башгъа маънаны юрекге, арагъа гийдирмейли, шолай намазгъа гиришегенде халис кюйде этигиз дейген шо мурат. «Акъиму вужугьакум инда кулли масжидин». Масжид деп айта гьар бир ер, оьзюнде сен ибадат этеген, оьзюнде сен намаз къылма айланагъан. Булай макану сужуд, гьали маъна янындан алсакъ да биз, адам барып сужда этеген ерге айтылына. Межит болсун, межит болмай, гьатта уьюнде адам бир ерде намаз къыла буса, шо намаз къылагъан заманында шо намаз къылагъан ери шону лугъат янындан масжид деп айтсакъ да ярай, лугъат янындан. Ай, сужда этеген ери, намаз къылагъан ери. Шо кепде межитде болса да адам, уьйде де болса да, башгъалыкъ ёкъ. Намаз къыла буса ва намаз йимик башгъа ибадат, таат эте буса, «Акъиму вужугьакум», дей Аллагьу Таала, сиз бетлеригизни тургъузугъуз. Бетлеригизни тургъузугъуздан мурат, ай, тюз кюйде, Аллагь рази болагъан кюйде, халис Аллагь учун этигиз этеген ишигизни. «Акъиму вужугьакум инда кулли масжидин вадъугьу мухлисина лагьуддина». Ва сиз Аллагьу Таалагъа ибадат этигиз. Яни дуа да гире ибадатгъа. Гьали мунда «вадъугьу», янгыз дуа этигиз деп айтмайбыз биз. Ибадат этигиз, намаз болсун, намазгъа ошагъан Аллагьны эсгермек болсун, башгъалыкъ ёкъ. Ва ибадатгъа гире Аллагьу Таалагъа тилемек, Аллагьу Таалагъа ялбармакъ. Шо бары да ишлерни сиз этигиз, мухлисина, халис Аллагь учун болгъан гьалда. Башгъа маъна юрекге гелтирмейли, арагъа Аллагь рази болмайгъан маънаны гийдирмейли, Аллагь учун этигиз. Аллагь магъа буюра, мен Аллагьу Тааланы буйругъун яшавгъа чыгъараман деп, шо мурат булан. Мухлисина лагьуддин. Халис гьалда лагьу, ол Аллагьгъа, ад-дин, этеген таатынг. Мунда ад-дин бимаъна ат-таа, сен этеген ибадатгъа, таатгъа мунда дин деп шолай айтылына. Неге тюгюл, о этеген ишинги сен динден таба этегенсен, гьали инанып, токъташып. Олай оьзю токъташагъан затгъа айтылына дагъы дин деп. Ма тадину бигьи, сен оьзюгер инанагъан затгъа айтылына. Кама бадаакум таудун. Аллагьу Таала сизин лап башда болдуртуп, яратып башлагъан йимик, таудуна, шо кепде сиз Аллагьу Таалагъа къайтма да къайтажакъсыз. Муну негер эсгере бу ерде? Кама бадаакум таудунну не гьикматы бар деп эсигизге геле? Гьали шо истишъар, гьали Аллагьу Таала бизин ёкъ ерден болдуртгъан, сонг буса къыямат гюн Аллагьу Таала янгыдан бизин тиргизип, Масала, къайтарагъаны шо маъна, шу гьали бираз алда биз эсгерген ибадат этеген заманда адамны юрегинде болмагъа тарыкъ. Ай, бар зат Аллагьу Тааланы къолунда, Аллагьу Таала бар затгъа къарайгъан деп, шо истишар булан, шо гьис булан адам ибадатын, затын юрютсе, ибадатны булай асары гючлю бола, башгъалайча бола. Сонг айта Аллагьу Таала: «فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة». Бир бёлюк адамланы Аллагьу Таала тюз ёлгъа салгъан. «وفريقا», бир бёлюк адамлар бар, «حق عليهم الضلالة», оьзлеге, олагъа борч болгъан الضلالة. Ад-далаланы маънасы мунда адашмакъ дагъы, адашмакъ Аллагьу Тааланы азабына элтеген зат. Ай, биревлерин Аллагьу Таала тюз ёлгъа салып, сонг къыямат гюн Аллагьу Таала оланы сыйлажакъ, женнет берип, ниъмат берип. Бир-бир адамлагъа Аллагьу Таала борч этген адашмакъны, шо адашмагъына гёре къыямат гюн Аллагьу Таала оланы азапгъа тутажакъ. Гьали бу сёзлени эшитген заманда, Аллагьу Таала айырып битген, талайлылар да бар, талайсызлар да бар, дагъы бир затдан да пайда ёкъ экен деп шолай пикру гелсе, терс пикру. А не пикру гелмеге тарыкъ, тюз пикру нечик бола мунда? Къыямат гюн шолай болагъанны адам билген сонг, англагъан сонг, эки тюрлю бёлюк адамлар болажакъ экенни билген сонг, дюньяда къаст этмеге тарыкъ шо яхшы бёлюкге багъып, Аллагьу Таала рази болагъан жамаатгъа багъып бармагъа, шондан, шолардан болмагъа къаст этмеге тарыкъ. Муна шо маъна бериле. Гьали бир адамланы сынавгъа сен чыгъарасан. Мисал учун, гьали бир дюньядан бир мисал гелтирсек, бир оюн деп айтып къояйыкъ, оюн булан мисал гелтирсек де ярай. Гьали валлагь, чыгъып ойнажакъсыз бир-биригизге къаршы. Футбол болсун, огъар ошагъан бир башгъа адамлар оьзюнде уьчешеген оюн болсун. Лап башын тутгъан адам олагъа айта: «Мен зат этежекмен. Гьали бу иш битежек. Битген заманда утгъанлар да болажакъ, уттургъанлар да болажакъ», — дей. «Утгъанланы мен бек къатты кюйде, уллу кюйде сыйлажакъман», — дей. «Уттургъанлагъа яман болажакъ», — дей. Мисал учун айтаман дагъы. Гьали ва эки бёлюк бола экен олай буса, утгъанлар да бар, уттурагъанлар да болажакъ, бир затдан да пайда ёкъ деп къоюп къойса, тюз англавму дагъы шо сёзлени? Тюгюл. Я, ола сыйлажакъман деп де айта, уттургъанлагъа яман болажакъ деп айта. Я, зат этмеге тарыкъбыз биз, белсенмеге тарыкъбыз деп гюч береген сёзлер. Гьали шунда да шолай англамагъа тарыкъ. Гьали «فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة» деп Аллагьу Таала айтагъандан шолай пайда алмагъа тарыкъбыз биз. Я, олай эки бёлюк боламыса, шо яхшылардан болмагъа къаст этмеге тарыкъман деп, шо маънаны бере шо Аллагьу Тааланы сёзлери. Бу экинчи эсгерилинген адамлар, оьзлеге адашмакъ борч болгъан. «إنهم», не учун? Гьали мунда Аллагьу Таала жавап бере тура булай пикругъа. Гьали адамны эсине гелмеге ярай. Гьали шу биз охугъан чагъы затны охугъанда, Аллагьу Таала оьзю айтып тура чы: «وفريقا حق عليهم الضلالة». Бир бёлюк адамлар бар, оьзлеге адашмакъ борч болду деп. Ай, оьзлер сюйсе де, сюймесе де, значит, Аллагьу Таала оланы адашдыргъан. Олай адилли боламы дагъы деп пикру гелип къалмагъа бола. Шо пикругъа Аллагьу Таала жавап бере тура. «إنهم», олар, кимлерни айта Аллагьу Таала? Шу экинчи эсгерилинген «وفريقا حق عليهم الضلالة». Капирлеге. «إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله». Олар шайтанланы оьзлеге ёлдаш этип, дос этип тутду Аллагьны къоюп. Ана о саялыгъа олагъа Аллагьу Тааланы ягъындан азап болагъаны. Аллагьу Таала оланы адашдырып тюгюл, оьзлер, оьзлерини ихтияры булан, Аллагь берген ихтияры булан биле туруп, англай туруп, терс ёлну алдын гёрдю. Шайтанланы дос этип тутду. Аллагьны къойду олар. «ويحسبون أنهم مهتدون», ва оьзлерини эсине де геле, «أنهم مهتدون», оьзлер тюзленгенбиз, тюз ёлдабыз деп де эсине геле. Мундан дагъы да бир пайда алабыз. Адам мен тюз ёлдаман деп токъташмагъы булан болуп къалмай. Адам о кепде токъташып къалмагъа бола, адашмагъы гючлю саялы. Гьали бир-бир адамланы адашмагъы гьатдан озуп, оьзлер адашгъанын да билмей къалагъан адамлар бола. Туппа-тюз этебиз дейгенлер бола. Тек гьакъыкъатда онда гьава нафс, гьаззун нафс болмай къалмай. бир вакътисинде адам оьзюню нафсына табиъ бола. Шо себеп бола адам адашмакъгъа. Амма нафсында арек этген адам, гьакъ юреги булан тюз ёлну билмеге сюемен дейген адамны да Аллагьу Таала тюз ёлгъа бакъдырмай да къоймай. Шулай, гьали къарагъыз, шулай зат болуп болмай. Бир адам жаны-къаны булан, гьакъ юреги булан тюзню билмеге сюйсе, тюз ёлну англамагъа сюйсе, и юрегинде шо адамны оьктемлик ёкъ буса, не билейим мен, дюньягъа алданмагъы ёкъ буса, Аллагьу Таала шексиз кюйде шолай адамны тюзлей, тюз ёлгъа сала. Тюз ёлгъа тюшмей буса адам, значит, юрегинде къыйыны бар, оьзю оьктемлик эте, яда оьзюню пайдасы саялы гьакъыкъатны ташламагъа рази. Шолай бола кёбюсю. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. Сонг айта Аллагьу Таала: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Гьей, адамны уланлары, деп Аллагьу Таала бизге хитап эте. Сиз, خذوا زينتكم, сизин, зинаны маънасы къумукъча безенив. Сиз безенивюгюзню алыгъыз, толу кюйде болдуртугъуз деген маъна. Ай, гийинмакъ да болуп, огъар ошагъан башгъа гьар бир адам ошатагъан гёрюнюш яндан болсун, арив ийис болуп дегенлей, шолар барысы да гире. Шо кепде сиз безенигиз, оьзлеригизни гьайыгъызны этигиз, дей Аллагьу Таала, خذوا زينتكم عند كل مسجد. Гьар сиз намаз къылма айланагъан ерде, намаз къылма айланагъан вакътиде деп айтсакъ да, башгъа шу да хата тюгюл. Асили сужда этме айланагъан заманда, намаз къылма айланагъан заманда, ибадат-таат этме урунгъан заманда бизге Аллагьу Таала буюра, безенигиз, дей. Гёрюнюш яндан арив-арив опуракълар гийип, шо кепде Аллагьу Тааланы алдында эретуругъуз деп шу буйрукъ булан буюра. Муна гьана бу ибадатгъа байлавлу эдеп, кёп аз адам муну юрюте. Гьали уьйде наоборот болуп къала. Бир енгил-енгил опуракълар булан, бир уьстюнден янгыдан гийинмеге эринип адам, шо бир уьйде айланагъан опуракълары булан намаз къылып къоя. Шо мунда Аллагьу Таала эсгерген эдепге къаршы иш эте о. Гьатта сен енгил гийинген бусанг да уьйде, гьали намаз къылма айланасан, мисал учун, борч намаз. Шо заман эринмейли арив гийинип дегенлей, безенип, арив этип оьзюнгню, шо заман намаз къылмагъа тарыкъ. Шолай этсенг, бу Аллагьу Таала эсгерген эдепни юрютгенлерден боласан. Муна бугъар хантавлукъ этмеге ярамай, неге тюгюл намазгъа бек асар этеген зат. Намаздан леззет алып, пайда алмакъ учун шулай эдеплерни юрютмеге тарыкъ. О саялгъа салафус салихинлерден булай гелеген хабарлар бар. Гьали оларны айрыча опуракълары бола болгъан намазгъа. Нечик-мечик опуракълар болмай болгъан, бек багьалы, бек арив опуракъларны алып уьюне сала болгъан олар, къонакълай барагъанда гиймек учун тюгюл. Оьзлер уьюнде намаз къылма, ибадат этме сюйген заманда шо опуракъларны къылып эте болгъан шо ибадатын да, намазын да. Нечик? Да шо маъна булан. Гьали айрокъда намаз къылагъан адам Аллагьу Таала булан сёйлейген адам деп айтсакъ да ялгъан тюгюл. Гьадисни билесиз дагъы. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين деп айтса намаз къылагъанда адам, حمدني ربي, حمدني عبدي, мени къулум мени макътады деп Аллагьу Таала огъар жавап бере. Шо кепде الرحمن الرحيم десе, مجدني عبدي деп шолай гьадис бар. Гьар айтгъан сёзюне Аллагьу Тааланы да жавабы бар. Бир Аллагьу Таала булан сёйлейген йимик бола адам намаз къылагъанда. Аллагьу Таала булан ёлукъгъан. Аллагьу Таала булан ёлукъгъан заманда нечик сюйсе гийинип къоймай чы адам. Любой бир гьакимни алдына бара буса, дюнья мисал къыйыша дагъы шунда. Нечакъы арив заты бар буса, арив ийислер де тийдирип дегенлей, башын да тарап дегенлей, онгарылып бара чы. Примерно шолай маъна юрекге гелмеге тарыкъ адам намаз къылагъан заманда, арив онгарылып, эдеби булан зат этмеге тарыкъ. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا. Аллагьу Таала айта: وكلوا, ашагъыз, واشربوا, ичигиз, ولا تسرفوا, тек гьатдан озмагъыз, дей. Бир-бир алимлер айта, савлай медицина илму шу уьч сёзде, дей. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. Савлукъ сюеген адам шунда Аллагьу Таала эсгерген затны юрютсе, савлукъ алыр. Ашайсан, ичесен, ولا تسرفوا, гьаддан озмайсан. Гьасили, бек тоймайсан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген кюйде: «ثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه», — деген дагъы. Адам ашкъазанын уьч пайдан бир пайына ашгъа болсун, уьч пайдан бир пайы ичеген затгъа болсун, сонг тыныш алмагъа да ер къойсун дей. Бизде бола чы, я, тыныш алып болмайгъан болдум деп бола. Обычно булай бек ашап. Шо как раз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген гьадисни къаршысындагъы зат. Алейкум ассалам ва рагьматуллагь. Талап арыкъ адамлар да тюгюлбюз да, булай эркин сёйлеме де болмайсан. Нечик де шолай, теория шолай да, юрютме тийишли болгъан теория шолай. Ай, адам осал зат, алданып зат этип де къала. Тек муна Къуран аятда бар: «وكلوا واشربوا ولا تسرفوا». Шо гьали биз эсгерген гьадисде булай дюнья янындан гьатта общий маъналар адам алып пайдаланып бола. Гьали Къуранда Аллагьу Таала бу динге байлавлу болмай бир дюнья масъаланы эсгере буса, булай общий ишаралары бола. Гьадислерде шолай геле. Ону мен айтагъаным, гьали иъжаз бар Къуранда, ай, илму янындан да, дюнья илмуларда бар деп, шону подробно бар дейген зат ёкъ. Шону тюз англамаса, бираз Къуранны атындан адам терс затлар сёйлеп къоймагъа бола. Гьали, допустим, шулай аят бар, бу аятдан булай зат англашыла, значит, медицина янындан болсун, яда булай башгъа любой космонавтика деп, о космосгъа къарайгъан, о алимлер доланагъан затлагъа байлавлу бир выводлар эте. Сонг буса о научный яны ону бираз заман гетип бир алышынып къала. Олай тюгюл, оказывается, булай деп зат болуп къала. Сонг о Къурангъа тигип сёйлеген адам, олай буса Къуранда да алышынып къала деп айтып болмай чы. О негер олай затгъа тюше о? Поспешный выводлар этген саялы. Къуранда олай подробный научный темалар ёкъ. Къуранда общий ишаралар бар. А общий ишараларны сен англамакъ учун яхшы кюйде англавлу болуп, токъташдырып айтмагъа тарыкъсан айтагъан затынгны. Я, булай аятдан булай зат англашыла деп, алгъасап олай выводлар этмеге ярамай. Ай, талап да этилинмей адамдан о. Къуран булай في الأصل كتاب هداية. Ахыратгъа бакъгъан якъда адамгъа тюз ёлну гёрсетеген китап. Научный зат тюгюл бу. Гьали только Къурандан таба муну гьана булай зат этмеге тарыкъ деп бир затын алышдырып, направлениясын о якъгъа бакъдырмагъа тарыкъ тюгюл. Но о булай научный затлагъа ишара ёкъ дейген зат тюгюл. Ишара бар, тек общий ишара бола. Уже огъар гёре сен къарап, зат этмеге тарыкъсан дагъы, оьзюнг излеп, зат этип. И булай ни в коем случае стопроцентный зат болмагъан сонг, алгъасап Къуранны атындан бир затларын токъташдырмагъа да тюшмей. Неге тюгюл, гьатта илму, илму деп сёйлесе де, бу гьалиги алимлер, затлар, кёп зат алышынып къала. Гьатта медицинаны айтдыкъ биз. Нече-нече зат бар, башда булай дей эди, сонг бираздан, я, олай тюгюл экен, булай деп алышынып тура о затлар. Ону булай общий маънасы нечакъы эркин англап боламысакъ, эркин англайбыз дагъы. Гьали исраф дейген понятиягъа не затлар гире? Гьарам затгъа чомулмакъ исрафдан. Гьалал затны гьаддан озуп артыкъ этсенг сен, о да затгъа гире, исрафгъа гире. Гьалал зат сагъа зарал болагъан кюйде болса, исрафгъа гире. Мисал учун, зарал болагъан кюйде ашны артыкъ ашамакъ исраф деп айтсакъ да, нечакъы да ярай. Неге тюгюл, муна Аллагьу Таала оьзю де айтып тура: «وكلوا واشربوا ولا تسرفوا». Негер? «إنه لا يحب المسرفين». Гертиден де Аллагьу Таала исраф этегенлерни сюймей дей Аллагьу Таала. Мисалгъа, орталыкъны юрютмек яхшы, шунда къойдукъ, Аллагь буюрса. Гьали о, шуну булан мисал гелтирсем, мисал учун, гьали о научный яны, шо ону хилаф зат бармы? Нет. Гьали Аллагьу Таала айта: «وجعلنا من الماء كل شيء حي», — дей. Биз сувдан этдик дей бары да сав затны. Гьали шо общий кюйде гьали биз де айтабыз чы шону. Шолай айтмагъа проблема ёкъ. Айтмагъа да тарыкъ, айтмай боламысан? Къуранда Аллагьу Таала айтып тура ону. Гьали буса конкретный бир адам исследование этип, бир частный бир масъала, конкретный бир масъала ола Къуран аятда шулай деп айтылынгъан деп, сонг Къурангъа къысып, муна Къуранда да булай деп айтгъан деп, бир конкретный частный мисалны до конца изучать этмей айтып къоймагъа ярамай. Ола шулай аятда бар деп, ону аятгъа байлап, уже сен гьали Аллагьу Таала общий айта тура. «Ва жаъална минал маи кулла шайин хайин». А сен гелтирген мисал, о сен хата болуп, о аятны тюбюне гирмей буса да, о аят юрегинге гелип, сен огъар ону тебермеге сююп, алгъасап вывод этип къоймагъа бола. Гьали олай бир-бир алимлер этген выводлар бар. Гьали бир айтылгъан алимлер бираз шолай конкретный масъалаларны сёйлеп, сонг о масъалалар бираз алышынгъан. Гьали мен мисаллар арив эсимде ёкъса, гьали гелтирмей къояйым. А так о болгъан зат. Гьали не ерде о адамлар хата этген? О Къуран аятда хата болуп тюгюл. Къуран аят хата болуп боламы? Алгъасап, шо Къурангъа къысып, муна Къуранда шулай деп айта деп, уже бир частный примерни до конца вопросну изучать этмейли, къысып сёйлеп къоймакъ, шо зат этген бола бираз. Алгъасагъан бола. Мисал учун айтаман, гьали бираз зат мисал гелтирейим, енгил мисал гелтирейим. Гьали хижаманы алайыкъ. Гьали хижама Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къоллагъан ишлерден. Гьали бир адам, я, хижаманы къоллагъыз, къолламагъа тарыкъ, Пайхаммар да шулай деп айтгъан деп, ону Пайхаммар айтгъан сёзге саллаллагьу алайгьи ва саллам къысып, байлап сёйлеп тура. О кимге де, кимге де къыйышагъан зат тюгюл чю. Бир-бир адамлагъа зат этип къоймагъа бола, зарал этип къоймагъа бола. Бир-бир мисаллар, затлар бар, башына хижама этип, бир затларына асар этгендир дагъы, бираз гёзлери гёрмейген болуп къалгъан деп, олай затлары бола. Гьали ону айтагъан адам бираз алгъасап сёйлей, общий айтып шо кепде, ола хижама этигиз деп, бары да халкъгъа буюруп, зат этип дейгенлей, шо тюз тюгюл. Ону Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къоллагъанын, нечик къоллагъанын, негер къоллагъанын айтып англашдырып бола ону. О заман юрюлеген зат болгъан. Допустим, бир конкретный бир аврувуна гёре шо пайдалы деп этген. Шогъар гёре гьалиги заман бир къыйыны бар буса адамны, билеген адам, англаву бар адам, доктор адам айта буса, я, шу еринге хижама этели, сагъа пайдалы десе, ону о заман эт. Бираз научный подходну мекенли кюйде этмеге тарыкъ эте буса. Алгъасап зат этмеге ярамай деп шону айтма сюемен дагъы.